Эна луннэзӧ Перемын чулӧтчис «Солёные уши» нима театральнӧй капустниккезлӧн кыкьямысӧт фестиваль. Сылӧн участниккез гала-концертӧн вовлісӧ и Кудымкарӧдз. Мыйӧн гажӧтісӧ театраллэз округись видзӧтіссезӧс? Эта йылісь одзлань. Театральнӧй капустник — эта возможность адззывны артисттэзӧс зэв ассяма образзэзын. Эта гажа сценкаэз, кӧдна коста сералӧны оланлісь быдкодь ладоррез. Капустниккез важын ни лоисӧ сьӧлӧмви уна йӧзлӧ, и ны вылӧ пыр зрителлез ӧксьӧны тыр зал. Эта жӧ лунӧ унажыкыс вовлісӧ не дзир видзӧтны выступленнёэз, но и тӧдсасьны виль зданнёкӧт. Я бы сказала, что шикарно, роскошно, красиво, много блеска, зеркал. В общем, очень нарядно. А чего вы ожидаете от сегодняшнего капустника? Честно говоря, я даже на таком мероприятии никогда не была, на капустнике, да? Но, как рассказывают, это очень весело, интересно, много впечатлений. Надеюсь, что так и будет. Тавося пантасьӧмыс вӧлі йитӧм тӧдчана датаэзкӧт. Ӧткӧ сійӧ чулӧтчис театррезлӧн всемирнӧй лун кежӧ, мӧдкӧ — апрель медодзза лунӧ, сералан лунӧ. Вӧлі и куимӧт мог — порйӧтны тӧдчана драматурглісь гӧгрӧса дата. Тема капустника, конечно, не бытовая, это будут шутить на тему «Быть или не быть», который посвящен юбилею Шекспира. Я думаю, что все-таки то, что сегодня произойдет, это будет яркое, знаменательное событие. Эта лунӧ виль театрлӧн зданнёӧ медодззаись пырисӧ унажык гӧссез. Ны коласын Лысьваись, Чайковскийись да Губахаись артисттэз, а сідзжӧ куим пермскӧй театррезісь представителлез. Медодз быдӧнныс торйӧтчисӧ виль зданнёсянь впечатленнёэзӧн. Это замечательное здание. Мы на самом деле поздравляем вас, что у вас просто в городе с населением 30 тысяч человек, у нас тоже 30, у нас тоже есть свой театрик. Ну, у вас прям театрище. Сцена вылӧ петтӧдз артисттэз понда вӧлі чулӧтӧм неыджыт экскурсия. Нія ештісӧ тӧдсасьны залкӧт да торйӧтчисӧ, мыйӧн пондасӧ гажӧтны округись зрителлезӧс. Порадуем, я не знаю, но это такой как бы театральный, это КВН, но он театральный, он немножко такой художественный. Вот, а затрагивать будем вообще абсолютно все темы, и Украину будем немножко трогать. Быд выступленнёӧ зрителлез панталісӧ гора аплодисменттэзӧн. Мукӧдыс коста серайлісӧ синваэз петтӧдз. Изменники! Убийцы тишины, грязнящие железо братской кровью! Не люди, а подобие зверей! О, Майдан! Летят века, а нравы-то всё те же! Господа, возьмите чуть-чуть. Впечатленнёэз зрителлезлӧн вӧлісӧ тырмӧмви. Эд татӧн вӧлісӧ лэбтӧмӧсь уна темаэз да юасьӧммез. И медшӧр юасьӧм вылӧ «Быть или не быть» вӧлі сетӧм ответ: театрлӧ лоны да зорамны. Это вот первое мероприятие такое, которое даст нам основу теперь для того, чтобы уже и будет повод уже приглашать теперь на какие-то подобные мероприятия уже и другие профессиональные театры не только Пермского края, но и финно-угорских других регионов. Людмила Дмитриева, Евгений Фирсов, «Вести», Кудымкар.